Iko ayang se bini khe 500 thang ya di bani bini. Gari phai. Bukhro hor hili jang ya bro ma. Gari phai jang sini yang ko kita na. Oi, kubon sarga di bini bali khe kwlai ne. Ha? Khatung leng ya duba. Koi bo cha. Mai bo chai maya. Teng se no koi cha. Khe norok nugwi mankha na iko chwng tabuk o jaga o chwng mwsana swrwngwi tongmani and mo tamoni bagwi chwng mwsana swrwng and tamoni bagwi but bo jaga o norok saimanani muchung, norok saimana muchungo hwnkhe mo norok mo vlog nai tongdi and vlog full khe naidi, skip ta khaidi, norok saimanai chwng oro tamoni bagwi chwng rehearsal khai tong. Good morning everyone and welcome back to my YouTube channel. So hope khai norok kaham kwrwng tongmani hinwi and ang bo kaham no. Hwnkhe tini wngkha onek ang excited. So chwng tini norok nugwi mankha na ani preview bo. Chwng tini tamo khainai tong. So tini ni wngkha chwng tini kaisa jaga thangwi dance rehearsal khainai tongo. So tini wngkha 2 days do. Hwnkha hwnkhe amo wngkha dance rehearsal. So norok phaidi norok phunukgana, norok vlog skip ta khaidi. Hwnkha hwnkhe tabuk ang puila phano baire ongkhorjak do, hwnkhe mo wngkha o motor stand ni je building tang tongmani abo construction choli tongo, tamo bagwi lama rok pura twi rok wngjak, mane lama hamya. Hwnkha hwnkhe ang tei thangsa maliya, ang yang saka tei se kaui hima phaisio go suit rok sitranai hinwi nai, dress sitranai hinwi yang saka tei phaisio, hwnkhe building tang tong, ang building tang kha hwnkhe tola o tong ya khe kirijago, ang sakani it rok kwlai phaina amtwi kiri kota, norok bo da amtwi kirijak sakani it kwlainai rok, kirio, risk wngjago ang. Hwnkhe tabuk ang thangwi tongo rehearsal o. So teisa kok sawani tini bai khe 2 din chwng tongkha do chini rehearsal cholimani. Miya hwnkha hwnkhe Mandai wngo. So norok miya Mandai ni je rehearsal wngmani abo kisa clips tongo ani oro. Hwnkha hwnkhe amo ang oro chongkha oro rinai hinwi. So norok Mandai ni kisa clips nai naigadi. Iko norok hin tongmano mo khe sabo sari kanjak hinwi. So mo sari kanjak wngkha chini ma'am. Hwnkha hwnkhe bo chwngno guide khaio. Ma'am ta hwnkha hwnkhe nono phunukgana chini ma'am abo khai chwngno guide khainai. Bono chwngno mane biyang biyang jotono bini thani mano je responsibility chini bagwi amo bini thani ta responsibility bo bini thani. Hwnkha hwnkhe bono jotono chwngno naio, chwngno care khaio. Aswk khe maya bo gwnang, tai tam sanani bini bagwi compliment ri bo ri kulpaya. Aswk khe borok kaham chini ma'am. Hwnkha hwnkhe mane ang bono nukha hwnkhe, like, ani buma hai feel khaio ta. Ani kunu ang ma'am ni se feel phaya, ani ma hinwi se ang bono feel, mane feel wngo nukha hwnkhe no ang bagwi. Hwnkha hwnkhe ang badi di, so, iko nok nugwi mankha na, mo wngkha Mandai ni school playground. School tamo Manti English Medium School, sorry, playground ta. Hwnkha hwnkhe gan tamjakni bagwi ang iko oro bo voice cover ma khaikha ta. Hwnkha hwnkhe iko ani ukulukno borok lama nugwi mankha na. O jagani je mwsanai hwnkha hwnkhe, je mwsanai borok wngkha o jaga o 1200, mane 1200 jon do, 1200 jona o jaga mwsanai rok borok hwnkha hwnkhe naikhe borok bangmani norok nugwi mankha na bwswk borok bang bangya 1200 jon borok mwsanai. Hwnkhe mo wngkha dara, da Sopon, hwnkhe bobo chwngno mwsana phwrwngo dara. Hwnkha hwnkhe borok phaiwi ma'am khe borok lekhai tongo. Oro phaiwi onek tok tongthokha. Hwnkha hwnkhe tamni hwnkhe new experience bo wngo chwng mane swrwngnani mano. Mo chini Mamita dance do, Mamita dance rok hwnkhe to kam bo rwo do, ulo chini in future rogo bo chwng swrwngwi tongmankhai onek kam bo rwo, hwnkhe no nugwi mankha na aswk koloma kolomani satung pura, satung oro kisa komikha do, tabo je tungkha puila o hwnkha hwnkhe ani pura mwkhang soktwi thangkha, pura kolom twi wngwi ang rumal bo tujakya do, pok phakya hwnkhe ba pura kolomso kolomsokha. Nugwi mankha na, pura chosma thubya hwnkhe, pura chosma thubya hwnkhe tei mokol sao, satung kisa phano naising maya ta, amo bagwi mokol pura sao, hwnkhe phaidi no phunukgano, aste aste rehearsal khaima rok. Acha, tini to joto sokpaiya, khwnani simi basa sokpainai to. Boni bagwi yang basingni, yang khorok bwkhakni basingni 70 jona kada karkha naila, bwswk phainai gede. Jaga hambai. 70 jona phai. So hwnkhe o je bwskango bachajak o borok hwnkha hwnkhe chwngno dance, mane dance rehearsal, mane chwngno dance phwrwngo ta. Borok wngkha chini Mamita dance ni choreographer. Hwnkha hwnkhe bwskango tongo Bai Pinaki song, bono phwrwngo. Hwnkha hwnkhe kahamno tubu tungkha, kosto mankha tei aram bo nangkha, amtwi no wngkha tei mix. Kosto bo wngkha do phaiwi, mane satung ya diba, hwnkhe bokhorok sao. Hwnkha hwnkhe bisi satung manjak maya, school ni student o jaga o norok hinani sudu college ni rok simi hini, college ni simi ya oro. College ni student tongo, school ni student tongo, hwnkha hwnkhe bwrwi rok o tamni tulsi bodi school ni student rok sumsi tongo o jaga. Hwnkha hwnkhe amono tai ko achuklaijak tabuk khai kisa rest khai tonglaio. Hwnkhe ayang o hwnkha hwnkhe wngkha song tamni tiyari song tei Bai Pinaki song rok phwrwngo ta. Hwnkhe obo no nugwi mankha amo hwnkhe Bai Usha, hwnkhe omo khe ma'am. Hai tong di ta. Hai tong di ta. So tabuk hwnkhe iko norok nugwi mankha line khe bachajak. Mo wngkha chini break time ba chini lunch time wngkha. Hwnkhe chwng oro ta line bachajak chini chamung ba chini chamung chwng chanani bagwi chwng line bachai tongo. Hwnkha hwnkhe o Mandai ni jaga o phai onek tok tongthokha. So ani mono first time do Mandai o phaimani. Oh sorry, Mandai first ya, tabo oino jaga phaikha, bo jaga phaikha, abo pogoi thangkha, ani yang di kaisa Kalibari phaimani no, but bo jaga phaikha, amo pok thangkha do, hwnkha hwnkhe iko line bachaui jotono chana bagwi naisinglaijak ta, hwnkhe omo khai mai rok bangnai, hwnkhe jotono kosto khailaio, mai bangnai rok bo chini wngkha hwnkhe tamo, tamo chwngno tamo chari abono phunukgani do, hwnkhe line naui jotono nai tonglaio ta, mane chamung no. Chini lunch. Hwnkhe bo bwskang ni hwnkhe salka ani doliko. Salka bo bachajak. Hwnkha hwnkhe bono bo malai balok kha onek. Iko tabuk kaisa kaisa nai tongo ta chamung. Finally ang bo line bachaui no kosto khai no twi phikha chini tini ni chini lunch. Hwnkhe lunch o tamo tamo tong phunukgano. Aswk jang jaga kwrwi o jaga no ma achuklaikha. Ani bwskango achugwi chai tongo. Bobo mokhai chini oro phai malaimani ta bai. Omo ani dol Rohit ni bini cousin sister. Hwnkha hwnkhe iko chai tabuk chwng achugwi chalai sinai o jaga no. Hwnkhe o ang kolok tongo Rohit tabuk phunukmani. Hwnkhe ta chwng chalai sinai. O jaga o ano achuk ma chanai, ang digi thangliya, hwnkhe omo wngkha salad, hwnkhe oro o tongo, tei tamo tamo tong phunukgani do, hwnkha hwnkhe phunuknai tabuk. Tei twi bo nalaikha chwng, kisa misa oro je tongmani ta. Iko pulao, pulao nukha norok nugwi mankha na, hwnkhe moto salad, pulao tongo, tei mo tamo khulugwna phaidi, khulukna nalaigwna, khulugwi naigwna tamo bisingo tamo tong. So wow, mo wngkha chicken curry, chicken kosha actually, abo chicken kosha. Hwnkhe mo wngkha pulao, phaidi taste khe naigwna bahai, hwnkhe nono phunukgani do. So hello everyone, so nongno haino hai temsa nongno lamsok phio. So tini wngkha day 2, hwnkha hwnkhe eko ang puila no phai sobaijak, tini ni vlog phaidi start khlai sinai. Hwnkha hwnkhe norok nugwi paikha na je Mandai ni je rehearsal, hwnkha hwnkhe tini wngkha day 2. So tini ko ang phai sobaijak, mo wngkha norok jaga saino mankha na, mo Agartala, sorry, Radhanagar ni, Agartala no, Radhanagar ni bus stand, oro ang phai naisingjak, chini team rok no, group rok naisingjak. Hwnkha hwnkhe tini wngkha kaisa jaga o rehearsal wngnai, o jaga ni mung wngkha, nong tak saya no vlog naikhe saiman thangnai do. Hwnkhe nang vlog naitong skip ta khaidi. Hwnkhe ang eko phai or borok naisingjak ta. Hwnkhe borok naisingwi tongmani le khoroksa kebo kwrwi, ang khe ang no late wngkha na hinwi borok puila o group o sakhlai rimani 9ta o hinwi sao khe ba 9ta ni swkang no 10ta ni swkang sogwi nang hwnkhe ang tabuk 9ta bai tongo. Tabuk 9:30 tabuk ang sobaijak, tabuk se kebo se borok phaiya kho. Ang no puila phaijak, hwnkhe Hwnkhe o jaga o, hwnkhe o jaga o phai khoroksa borok malaikha do, nono phunukgano bono. Iko. Naisilaimani. Tabuk simi ya ba naisilaimani sa. Lesuka lesuka bora, bo 30 minute, 20 minute herung ka. Ang teo dari suka jak. Jabo sino borok bai. Alung kainung riwi, ongko. Kebo phaiya kho, hwnkhe nono phunuknai do, nung nai tongdi. So iko nung sirikha, omo wngkha Dara Sopon, bo phai sokphaikha chini Dara. Hwnkhe bono chwng guide khainai o jaga o. Dara hai khe kisa, phung kaham Dara. Tabuk hwnkhe iko jotono borok, jotono sokphaikha. Mane o jaga simi ya do, kwbangma borok tongo, nokno ang puila bo saka, 1200 jona borok je mwsanai ta, je artist rok 1200 jon dancer nango o jaga o mwsanai Mamita dance. Hwnkha hwnkhe aboni bagwi oro joto to chakya, borok bus kaisa o chaknai ba hwnkhe o je Mandai ni group hwnkha hwnkhe bo Mandai no swrwngo do. Hwnkha hwnkhe chwng je o chini Agartala ni group hwnkha hwnkhe chwng Agartala o no swrwngo ta. Hwnkhe Mandai bo tongo, borok khe Mandai o je chwng puila ni no phunukmani o wngkha first ni je day 2, sorry, day 1 ni je phunukmani. So, tabuk hwnkhe chini bus, chini bus phai sokphaikha. Bus. Tabuk se ma thangsinai chwng. Or, or, kaimaya diba? Tabuk hwnkhe aswk nagra kha bus, hwnkhe chini bus bo start khaikha. Tabuk o jani simi hwnkha hwnkhe ayang GPT khai guriwi, amo Kumaritila o thangnai ta. Kok sai tong bo. So norokno tabuk bisi kok kwbang saliya do. Tabuk hwnkha hwnkhe direct thangsinai Kumaritila o. O Kumaritila je playground tongmani nok nukha na, o jaga football rok thwngo ta, hwnkhe thangkhe dera malai suan do, chalo. So finally tabuk phai sokphaikha yang Kumaritila, Kumaritila ni kaisa oro no mane playground ta. O jaga no tini chini rehearsal wngnai. Hwnkhe norok nugwi mankha na ang kisisa kisisa clip nukmani, amo wngkha miya Mandai ni. Abo oro no ang ani o vlog o kaisa vlog no riwi rikha ta, bagwi no nukha na Mandai ni bo aswk borok bangkha, aswk borok bangkha, pura full, mane stadium se pura full. Chakya, aswk borok kwbangma. Lama rok dirok ta. O jaga no rehearsal wngnai ta, borok already phaijak. Aswk, aswk phaidi. So, stadium bwswk tor, omo wngkha phunukgani tabuk kisa tei phunukgani bus bo nukjak na, bus bo nukjak. Je nugwi rwgwi ta. Tini bahai bo wngjak no sai manliya, tini rehearsal bahai wngno, but hope khaio kaham wngnai hinwi. Hwnkhe miya to norok kisa nugwi mankha, Mandai aswk khe borok kwbang mankha, aswk khe borok bangkha. Hwnkhe chini program norok baksa to sina muchungnai program buphuru hinwi. Hwnkhe chini program wngnai amo next month ni 15 no, November ni, November 5th, mane 15 November ta next month no wngnai chini o program. Amo jaga bang sai rwano, tak saya ko jaga borok wngnai. Hwnkhe norok asa nugwi mannai, norok vlog nai tongdi. Tei o ani je, mane o chini je program ni vlog bo ang tunai, aphuru bo ang mane try khainai khainani, mane khainani tong vlog, but kaham khe khaina try khainai. Time rok si man glak aphuru bo amtwini busy mang, busy mang program, program rok wngkhe to jotono busy rok wng thango hwnkhe ba vlog rok khaimaya wngwi thango ta problem wng thango vlog khainani. Hwnkhe ang try khainai phunukna bagwi mane bahai bwtwi program abo bo sawano tak saya ko, tak nokno reveal khaya ko abo, dakti aswk dakti reveal khaya. Khe sanai aste aste tamni, tamni, tamni program wngnai, mane tamni ba tamni twi program wngnai tong amtwi ta. Tei wngano, then yango kisa hai sopaijak ba kisa guri nai bata. Tamo? Sabrok. Sabrok ba? Kolomani, kolomani. Koloma, koloma, koloma. Puila, puila o hwnkha hwnkhe bisingo jephuru o bus stand bisingo aswk tongphuru khai aswk khe kolomya. Tabuk hwnkhe mane tungmani tungsukha mar khe aswk sep sep kolomsukha. Sailab kwrwi satung tungya phano chiringo, mane i gota satung kutung ya phano o tungya diba hwnkhe bono o je pap kutung wngwi tongo ta tung, mane satung tungani do, satung tungya dino bo mo sal ahai phano mar khe tungo amtwi ta. Ang bo aswk no aswk tonglaio. Tabuk se baksa baksa borok phai tongo. Chwng khai dakti no sokpaikha, hwnkhe omo hwnkha hwnkhe kham tamnai rok tei mwsanai rok bo tongo. Hwnkhe tei aborok bisingo bo mwsanai rok tongo. Amo sudu kham tamnai rok simi ya, hwnkha hwnkhe mwsanai rok tongo tei singer rok phai tongo je Mamita dance, Mamita dance je rwchapnai amorok bo phai tongo ta. Hwnkhe nono phunukgano no naitongdi. Mummy, mummy, मम्मी होके ऐसा बोलता है क्या? मम्मी है। मम्मी तो है। मम्मी है। मेरे मम्मी का बहन है, तो फिर बड़ा हरामी हो बेटा। आंटी। मैं आंटी जी हूँ। देखो, ये मैचिंग हो गया ड्रेस के साथ। ये मेरा है। Bini ri bai amo matching thale. আরে দেখ, বাবু। কুমার দিছি না? না। कुमारी टिला? ये जे। ये कुमारी टिला, अभी पहचान लो, ये जगह नाम है। आ जाओ बेटा। आओ। पास आ जाओ। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? तो फिर तुलसीवती के लिए एक लाइन, तुलसीवती का जितना बच्चा आया और महाराजा से जो आया एक लाइन हो जाइए, और अंबेडकर से जो आया एक लाइन हो जाइए, और टीआरआई से कृपा सर के साथ जो आया, कृपा दा के साथ जो आया वो एक लाइन हो जाइए, और हमारे जो बच्चे हैं वो एक लाइन हो जाइए। ये लो। Thank you. गरीब को दान कर रही हूँ मैं। हाँ, thank you. So guys, tabuk hwnkha hwnkhe phai o jaga o 1 hours hai rok kai thangkha time, hwnkha hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe o jaga rehearsal wngnai, omo wngkha ma'am, hwnkhe tabuk o jaga chwng rehearsal khaisinai ta, tamoni hwnkhe tini no o jaga oro hwnkha hwnkhe first time swkang Monday o khaimani, oro khe tabuk first time tam bagwi eko jotono line bachalaikha, chwla ni chwla ayang bwrwi ni bwrwi khe bachakha, o atwi ya oro line no bacharina kha, borok kaya wngwi tong khe ba hai khe line bacharina kha ta. Hwnkhe bisi kok kwbang saya do phunuk gana tubu tungo, aswk satung tungya, tabuk tungo do markhe tungo, hwnkhe phaidi tabuk start khlai gana ta chwngbo, hwnkhe yango kok sai tongmani ang. Hwnkhe bisi kok kwbang saliya, tabuk line bachaui chwngbo mwsanani start khainai, and norokno mwsamo phunukgani kisa misa clips rok kisa misa phunukgani da do naithokdi. Guys rok, guys rok sang tongjago. गजब बेइज्जती है। Satung tongo guys ni sari ta. Guys rok satung tongjak pho. Guys rok satung tongjago ni sao. Guys satung tongsuka ni phone sari ta. Kisa thangma bai soi paikha. Pro kala, ang to kala, ang kala. Age se kala haino, nung age. Hwnkhe phaidi rehearsal khaigena. Vlog tabuk aswk khaimang lakha do, olo je mansak phunuknai. Hwnkhe tabuk swkang rehearsal khai paigena. Hwnkhe kwchar, kwchar, kwchar ni kwchar majra bisingo je mane je wngmani abo kisa kisa, kisa kisa clips phunuknani try khainai. Hwnkhe nung naitongdi vlog no phunukgano, mwsama rok phunuknai kisa misa. दिया, किस किस को दिया? इधर से तो वीडियो बनाई। Iko tamjani kok sana bo, ani camera o phai, ani vlog o phai, tamjani kok sana bo kisa khanai nai gana do. Ang maya, ang kok. क्या क्या बोला तूने? Naibai tongo, o bwrwi no. Ekdom cherai hai kwlwi. Happy no. আমার বেইজ্জতি Norom, করতেছে। Norom de de tongo. আমার বেইজ্জতি করতেছে, আমার চেরাই নাই কয়েছে না। বাচ্চা বাচ্চা কইয়া আমারে বেইজ্জতি করতেছে, গপ বুঝি না কইয়া। বাচ্চা কইছি না তো। চেরাই মানে কিতা, বাচ্চা না? বাচ্চা কইছি না তো। কিতা কইছো? কইতে দিবা তো কইছি কই। তো দেখো গাইস, ঝগড়া হইতাছে। Obo cherai hai bwrwi phano ekdom bwrwi sexy. Acha, hwnkhe oro tabuk Khwnabai gidi. O bati bok thani o aswk ma hai khe aswk bai la. Jotono aswk bai di. Jotono bwkha bisingo. Char bar hwnkhe saka. এই, ধরে লিও, বাস। ধরে লাও, আরে, ধরে, ধরে লইতে কইছি, ধরে ডাইরেক্ট আইনা লিতা। হাত ঢুকাইতে কইছি না। रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम। Khwnabai di, hao ma seleni simi rom di do. এই, তুই ঘুরস কেনে? Tabuk hwnkhe iko, chwng mwsalaikha, norok phunukha. Ten de, de phunukgano. Hwnkhe chwng tor tam khai tongmani le norok nugwi mankha na. Oro wngkha je mane je daily daily phainai, mane je o jaga o, mane je rehearsal khai tongnai borok daily no mane signature ma rio, hwnkhe omo bagwi o jaga o signature nai tongo ta. Jotoni no hwnkhe ani bo jotoni no ta o jaga o signature ma rio, borok koijono phai phaiya hwnkhe abono signature nai se, lunch bo lunch tiffin rok tuo ta. Khe motorno nugwi mankha na, mo wngkha ani yago wakhak, chwng wakhak twi ma mwsanai, aboni bagwi tabuk rehearsal khaimani dinono wakhak twi phwrwngo ta, wakhak twi rehearsal khairwo, wakhak no jotono saimanna je jara jara Mamita dance mwsajak khe wakhak ni mono saimannai. So abono nono kobokno muchungkha ang, norokbo phaidi, naiphaidi chini performance phai naiphaidi, 15 tarikh o this month 15 November ta, norok naiphaidi, naidi borok basa khe rest khai tonglaio ta. Oro hwnkhe iko teisa rehearsal se suru wngjaokha, iko no nugwi mankha na teisa rehearsal start khai phiyokha, chwng kisa kisa break na nawi kisa kisa lela naiwi mane rest khailaiwi. Teisa rehearsal start khaio ta, tamni khe yakung sao, Mamita jara mwsajak, Lebang Mamita mwsajak wngkhe saimano, mane mwsaya balok kha angbo do, je norok ani nukho na, ang je Rabindra Bhavan o mwsamani Mamita, amo se last, amo pura 1 year kai tongkha, mwsajak ya, amo bagwi yakung sasukha mwsama bagwi. One, two, three, four, five, six, seven. So, iko norok nugwi mankha na tabuk hwnkha hwnkhe cherai bwsa cute khai norok bono sabo rok hinwi confuse wngna nangya, norok sai rwmani puila bono je bo tabuk khuri aswk tongmani amo wngkha bini buma hwnkhe mokhai o didini bwsla ta bo cherai gwnang no phai bo mwsana swrwng tongphaijago rehearsal khaina bagwi actually bo bongni borok ta hwnkhe bo hai phano bo mamita mwsana bagwi phaio. O jaga kwbangma no bong borok bo tongo do, omo sama jaga o. Hwnkhe yango hwnkha hwnkhe to iko jotono o rest time o hwnkha hwnkhe, o, gan rwchap laio. Hwnkhe chini mai rok sok paiya kho do, no mai rok bo sok paiya kho, chini lunch time sok paiya kho. Tabuk 1ta baji tongo hwnkha hwnkhe break nalaiwi tei waisa gan rwchapwi tonglaio ta. Gan rwchapwi o singer hwnkha hwnkhe, sorry, o mic twijak hwnkha hwnkhe singer. Mane mamita bo, mane bono, o, khorang rio ta bini voice no. Hwnkhe ang o dara no bo obo sana muchungo bini khorang mar khe kwtwi, mane abono bono ang compliment rina muchungo ta, khorang mar khe kwtwi bini voice kaham wng tongo wng bagwi. Hwnkhe borok tabuk tamo gan rwchapnani sao do, hwnkhe naitongdi nwng phunukgano. Hwnkhe norok khwnai mankha na, bini khorang bwswk khe kaham, khorang kwtwi wng tongo, mo khoroksa dara ni ta, bini khorang le kwtwi wng tong mar kheno, bini mung tamo wngkha abo le ang sai manliya do, tamoni hwnkhe ang bono tini se first time nugo, bagwi ang mung sai manliya dara nakardi, nwng o jodi no mo vlog naitongkha hwnkhe to nini mung manliya ang do, bagwi nakardi, hwnkha hwnkhe khorang to kaham no, hwnkhe yang tei masa. Kham tamnai bwswk kham tamna kwrwng. Yango hwnkhe mwnai bo hwnkhe baise tamwi tongo, bo bo swrwngwi tongo ta bagwi. Wow, nice. Tabuk hwnkhe tei waisa rehearsal chwng phiyokha, tabukmo paikha hwnkhe no chini lunch sokphai sinai, hwnkhe chwng aphuru hwnkhe chini sarikni mai cha sinai ta. Chini lunch sokphainai, amo sokphaiya kho, tabukmo philsa mwsai paikha hwnkhe no sokphainai. Hwnkha hwnkhe norok nugwi mankha na ang eyang bachajak, hwnkhe nokno phunukgano do. Tabuk hwnkha hwnkhe mobo mwsalaikha, rehearsal bo khaikha, tin char bar no mane mwsalaikha chwng o jaga phaiwi tin char bar round khai mwsalaikha ta, pas soi bar se wngkha na. Hwnkha hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe iko nwng nugwi mankha na chini lunch phai sokphaikha, tabuk chwng mai chasinai, aboni bagwi tamo mai da tamo abo to saimanya, hwnkha hwnkhe je omo to wngkujak bwla bisingo se tamo bo wngkha saimanliya. Puila to pulao ma chamani mandai o, tini hwnkhe tamo saimanya do, nono phunukgano. Hwnkhe iko girls hostel ni bwrwi rok bo tongo o jaga o. Hwnkhe tei tamo chwngmo Maharani Tulsibati school ni, girls school ni bwrwi rok bo o jaga tongo. Cherai bwsa rok ta, borok mwsa o. Hwnkhe ano phunukgano do, nwng naitongdi. So finally tini ni chini lunch bo oro phai sokphaikha, hwnkhe thaichuk mani haphuru tungmani tungmani pura yak se khamwi thangkha nai ma hinmansi o. Aske kutung, hwnkhe motor salad nugwi mankha na mande chama haino. Yang hwnkha hwnkhe chikho mwnai song laisijak lai video khaimani, hwnkhe moto dol Rohit, hwnkhe yango tongo Tamul da, hwnkhe mo khai Rohit ni bini toi do nono ang intro khaijak liya. Amo je o salwar dangkan tamo chumjak amo hwnkha hwnkhe red colour ni amo hwnkhe Rohit ni bini toi do, bini real toi. So phaidi hwnkhe khulum laigana moto rice wngnai saimano, plain rice wngna moto, hwnkhe phaidi khulum laigana. Iko, oh sorry, rice ya, tini bo same pulao no, hwnkhe rice hin tongmani. Oro bo same pulao, hwnkhe moto chicken wngnai, nokda sana nangliya. Tabuk ang bo kisa chainagrana, mai khusukha pura, phungo mai chajakya, hwnkhe phaidi do chaina lagina. Tabuk khai chabaikha, chabai, chama simi ya do, hwnkha hwnkhe chini je chamani kachra rokno bo kaisa jaga o khai rungwi khibina nango, amo chini jotoni bagwi no kaham. Mai chamani yagulo rest khaiwi tak tei waisa chini rehearsal suru wngsi wngjaokha. Hwnkhe oro wngkha norok bono to sinina kaham kheno, tak twi bak tongphainai, bo khe wngkha bachwi. Iko dara ni bini logi song, dara sis ni bini logi song. Hwnkhe twi bak tongpaijak bo, aswk satung kutung-ma o. Hwnkha hwnkhe chwng iko twi rok nwngkha, twi nwngwi tak tei waisa start khaibonai tei iko twi mankha. Nokhla phari tora phali de ek loge ayang man phadi. Tei se yang phadi. Nokhla phari jotono tola do puila. Mane je yang left side ni borok, je yang bwskang line se da. O line to raja bukai khai do. Iko no nugwi mankha na mic bai saklai tongnai, amo wngkha Dara Bishop, bo wngkha hwnkhe jotono no mane mwsanani sao ta mic bai bachaui, bahai bahai khe bachanai, hwnkhe je bachamani line koi kha hwnkhe bo teisa thik khai rwo ta saui, mic bai saui nai. Wngkha oro hwnkha hwnkhe Dara sis bai phwrwng tongphaio, bahai bahai khe bachanani ba wngkha step rok korojak kha hwnkhe teisa phai phwrwng phaio ta, bachwi bo phwrwngo, dara bo phwrwngo, amtwi ta borok. Kini kini khe phai phwrwng tongphaio. Iko, iko, iko. Mono bisi ang o jaga o iko ang rehearsal khai tongmani do. Bachwi phai video khai tongphaio. Bachwi thaisingo bo no ang saka ta kisa video khai di hinwi bo video phai khai tongphaio. Iko no nugwi mankha na ang white cap thupjak. Actually o jaga bo mix wng thangkha do. Mo hwnkha hwnkhe teisa day 3 ni video wng thangphio kha. Hwnkha hwnkhe jotono ang mix khai dai rikha ta. Oro khe nugwi mankha ani T-shirt change wngjak, cap thupjak hwnkhe riko omono kosto wng markhe yakung sao mo se balogwi markhe yakung sao. Nogo nugwi mankha ani condition bahai wngjak pura kolomjak yakung sajak amtwi ta. Mairok do opung yang. Tangoi. Ha? Hatung leng ya duba. Koi bo chacha. Mai bo chai maya. Teng se koi chao. Tar khai tar. Mui se bikha thutum jang ale. Mung se na? Joto artist yang phabi de, yang phabi de. Tabuk khai finally chini rehearsal paisinai, hwnkhe last teisa abo signature ma rio thanan swkang bo. Amtwi ta thanan swkang bo teisa signature ma rifio. Signature ribai khe se jani jani gari kaui ma thango. O jaga o gari rok bo tong bwla nono puila phunukha. Baksa gari phainai tongo, baksa bus bai phainai tongo, chwng khai to thaising bus bai phaikha. Hwnkhe thanan swkang teisa signature nao ta. O jaga o hwnkha hwnkhe hikho Madhubi no video khai tonglaio. Mar khe ma mwnwi sukha, mar khe ma mwnwi sukha. O lottery tanmani photo norok no khwnai naidi. Aske ma mwnwi kha, aske ma mwnwi kha. Dara si song video khai tonglaio jak nanglai. Mo media yang sokop le, yang camera sakjak, yang o camera sa yang o sakjak. Rehearsal bo khailaikha, chini lunch bo khailaikha, hwnkhe tini ni vlog to aswk no wngsinai guys. Hwnkhe norok bahai nangjakha tini ni vlog, hwnkhe norok no ang tei kisa kok sana muchungo, norok ani channel no tabuk no subscribe khai hwnkhe please subscribe khai di. Hwnkhe tini ni vlog aswk no wngsinai, norok bai next vlog mai tongo. Hwnkhe tei kisa kok norok chini performance this month 15 thai wngkha Mandai o, norok naina ta pok di, tini ni bagwi aswk no, jotono next vlog kaham kwrwng malai tongo do, hambai jotono.